önündeyiz arkadaşlar. Video çektiğimiz bir günde böyle olması artık şansımıza değil de ne yani. Herkese yeniden selam. Evden çıktık, merkeze geldik. Prag merkezde turistik bir gezi yapacağız sizinle beraber. Lafı fazla uzatmadan bence başlayalım çünkü listemizde gidilecek çok fazla yer var. Hadi gelin beraber başlayalım tura. İlk durağımız burası. Burası Prag Belediye Binası. Eskiden de belediye binası olarak kullanılıyordu. Şu anda da belediye binası olarak kullanılıyor ama bunun yanı sıra aslında bir kültür merkezi burası. Burada birçok opera, bale şovlarına rastlayabilirsiniz. Hatta geçen sene kim vardı burada Zeynep? Evet, çok güzel bir yere değindin. Geçen sene Fazıl Say vardı burada. Evet. Biz maalesef biletleri yakalayamadık ve gelemedik ama çok güzel olduğunu duymuştum. Evet, Çek Senfoni Orkestrası ile birlikte konser verdi burada Fazıl Say. Evet, bu binanın içerisinde verdi. Maalesef şu anda giremiyoruz içine. Aslında size içinde gezdirmek isterim ama pandemi sebebiyle kapalı. Aslında şöyle bir etrafı gösterebilirsem. Pandemi sebebiyle her yer kapalı. Her yer kapalı. Şöyle gösterelim etrafı. Boş. Bomboş sokak. Normalde burada hafta sonu adım atamazsınız. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu kapının içerisinden geçeceğiz ve Old Town dediğimiz eski şehre doğru ilerleyeceğiz. Saati kaçırdık. Neyse yaparız. Bunların hiçbirini bina deyip geçmemek lazım aslında. Çünkü üzerlerinde o kadar ince detaylar var ki her birinin üzerinde farklı semboller var. Şu anda önünde durmuş olduğumuz bina Kinsky Sarayı. Aslında bir aile tarafından konut olarak yaptırılıyor o dönemde ve içerisinde yaşıyorlar yaptırdıkları dönemde. Şimdi günümüzde birçok serginin yer aldığı bir galeri aslında. Hatta şu anda bir sergi var. Rembrandt'ın sergisi var şu an. Aynen öyle. Aslında Prag'da birçok kilise yer alıyor ama bu kiliselerden en görkemlisi bence bu Tin Kilisesi. Şehrin ortasında da. Göbeğine konmuş. Bu kiliseye girmek isterseniz ücretsiz bu arada çünkü hala kilise olarak kullanılıyor. Ama şu an o da kapalı. Her yer kapalı. Bu videoda size söyleyeceğimiz en çok kelimelerden biri her yer kapalı olacak. Çünkü kapalı. Evet. Şu an saat kaç? Şu an saat 12.56. Biraz önce üzülmüştüm ama aslında saat başı değilmiş. Evet. Tam saat başında astronomik saatin önünde bir gösteri olacak. Gelin önce onu izleyelim. Sonra tabii ki orada bir hikayesini anlatacağım size. Son 2 dakika. Bu saat tam 3 bölümden oluşuyor. Şimdi bu yukarıda gördüğünüz
en üstteki bölüm. Az önce şovu izlediğimiz yer. Aynen öyle. Şu ortada yine saati gösteren ayrı bir bölüm. Yanında hatta 4 tane farklı sembol görebilirsiniz. Gösterelim kuklaları. Aynen öyle, 1, kuklalar. 2, iskelet ve sürpriz. Evet. Onun altındaki de 3. bölümü. Buradaki 12 tane havailanı bulunuyor. Kukladan oluşuyor ve bu saat ilk başta çaldığında o kuklaların geçtiğini görüyorsun. Şu ortası nedir? Ortasındaki kısımda da 4 tane heykel bulunuyor. Şu an Mert gösteriyor size sanırım. Hı. Bu heykellerden biri iskelet gördüğünüz gibi. Sağdaki. Hatta ilk başta çanı çalan iskeletti. O Şu. evet, sağ taraftaki iskelet aslında ölümü temsil ediyor. Hı. Onun yanında Osmanlı döneminden bir Türk sembolü var. Elinde sazı olan. En soldaki heykel. Aynalı olan galiba. Evet, elinde ayna tutan heykel kibiri sembolize ediyor. Elinde kese tutan heykel de açgözlülüğü temsil ediyor. Gördüğünüz son kısımda aslında en son eklenen kısmı. O da takvim kadranını ve aynı zamanda da burç sembollerini içine alıyor. Aslında bir astronomik saat deyip geçmemek lazım. Bunun da bir hikayesi var ve biliyorsunuz bu kanal hikaye anlatmayı sever. Hikayeci miyiz? Hikaye anlatıcılarıyız. Bu belediye binasının devamında karşıdaki şu bina dikkatinizi çekebilir diye düşünüyorum. Sebebi de aslında üzerindeki semboller. Hı. Sembollere baktığımız zaman yine şaşırmayacağınız üzere eski bir Osmanlı padişahının da bir sembolü yer alıyor orada. Bir de bu ev bayağı ünlüymüş Ünlü, galiba. evet. Burası aynı zamanda Kafka'nın, Franz Kafka'nın ailesiyle beraber bir dönem kaldığı ev. Evet. O yüzden de yine meşhur olmasının başka bir sebebi aslında. Bir önceki videomu izleyenleriniz var mı? Eğer varsa hatırlıyordur. Charles Bridge'e gitmiştik. Hatta size orada demiştim ki geldiğinizde gezerken tabelalardan takip ederseniz Karl Moss'u takip edebilirsiniz. O da burada. Eğer o videoyu izlemeyenleriniz varsa da şuradan izleyebilir. Şu an biraz serinledik. Şimdi nereye gidiyoruz? Şu anda Paris sokağına gidiyoruz. Ne oldu, üşüdün mü? Evet. Biraz serinledi sanki. Ya bu arada şurayla ilgili bir detay, küçük bir detay daha vermek istiyorum. Her yıl Prag'da Christmas Market burada kuruluyor ve hatta tam bu kilisenin ön tarafına doğru olan yere de ya da biraz daha sol tarafa. Tam evet, elinle Evet, işaret bir tık ettiğin daha şu yere. tarafa gerçek ağaç koyuyorlar ve hatta her yıl, normalde Kasım sonunda oluyor bu, ağacın ışıklandırılması ile ilgili şov oluyor. Tek bir gün sadece. İlk daha ağacın ışıklandırıldığı günde şovlar yapılıyor ama maalesef bu sene olmayacak. Yine pandemi sebebiyle. Ama ağaç konulacak oraya. Hatta market olmayacak diyorlar ama bilmiyorum. Belki küçük bir sürprizle yanına belki küçük marketler koyabilirler. Onunla ilgili bambaşka bir video olacak. Tamamen o ruhun yer aldığı. Sizinle daha sonra detayları paylaşıyor olacağım. Ama şimdi ondan önce biz Paris sokağımıza doğru ilerleyelim ve kendimizi sanki Paris'te, Şanzelize'de yürüyormuş gibi hissedelim istiyorum. Bu sokağı özel yapan nedir? Şimdi bu sokağı özel yapan aslında 2 tane şey var. Birisi bu sokak sağlı sollu lüks mağazaların yer aldığı bir sokak. Zaten göreceksiniz şu anda da. Hı. Turistlerin gezebildiği o eski dönemlerde oldukça kalabalık bir sokak. Burada yürüyemezsiniz diye. Oldukça kalabalık bir sokak aslında. Tabii ki daha çok turistin gelip de alışveriş yaptığı bir yer. Evet. Ama bunun yanı sıra bu sokağın biraz daha ilerisinde, bitimine doğru Yahudi mezarlığı var. Bu iki sebepten dolayı bu sokak aslında ünlü bir sokak. Ve bence görsel olarak da çok güzel, keyifli. Böyle sağlı sollu ağaçların yer alması bence çok güzel bir hava katıyor. Bir de yılbaşında buraya bayağı süs yapıyorlar değil mi? Evet evet. Bu ağaçları falan ışıklandırıyorlar. Çok güzel oluyor. Gelmişken kahvemizi alalım mı? Olur. Biz küçük bir kahve molası vereceğiz.
kahvelerimizi alalım. Daha sonra görüşürüz. Aslında şöyle bir bilgi de paylaşmak istiyorum sizinle. Bu videonun içerisinde Prag Kalesi'nin de olmasını isterdik. Ama maalesef şu an orası da kapalı. Ya bu videonun içerisinde kaç kere kapalı diyeceğiz bilmiyorum. Ama suçlusu ben değilim arkadaşlar. Yani Prag Kalesi'ni 21 Kasım'a kadar kapatmışlar. Ama tabii bu uzayabilir. Yani sitesinde yazana göre uzayacağı da söyleniyor. Evet, yani o yüzden orayla ilgili tam olarak ne zaman paylaşım yapabiliriz bilemiyorum. O yüzden onun sözünü şimdiden veremiyorum maalesef. Yani lütfen turistik gezi yapıyoruz dediniz. Prag Kalesi nerede demeyin. Ben de biliyorum gitmemiz gerektiğini ama şartlar şu anda müsaade etmiyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Şu anda yine daha bitmedi. Daha gezeceğimiz yerler var. Evet. Turumuza nereden devam ediyoruz? Şimdi Old Town yani eski şehri gezdik. Bir de yeni şehre gidelim bakalım. Yeni şehri nasıl yapmışlar? Yeni şehre gitmek için de yine bu Paris Caddesi'nden geçiyor olacağız. Yine eski şehre gireceğiz. Eski şehrin içinden de yeni şehre doğru geçeceğiz. Ya Prag öyle bir yer ki yürüyerek aslında çok kolay gezebilirsiniz bence Prag'ı. Birçok yerine en azından öyle söyleyeyim. Yani sizi bir bölgede bıraksınlar, o bölgeden istediğiniz gibi turlayabilirsiniz. Hoş biz bugün tramvay kullandık ama normalde yürümeyi tercih ediyorum. Benim mesela bu sokakla ilgili hayal ettiğim bir şey var. Çok iyi bu arada o fikir. Gerçekten çok iyi yani. Ya şimdi Türkiye'de olsaydı eğer burası, bence mutlaka buralarda kafeler olurdu. Ve daha canlı bir sokak olabilirdi. Bilmiyorum, belki de gerçekten anlamsız bir şey olduğu için yapmıyorlar ama... Belediye duy beni. Duyun. Ama işte burada öyle yürümüyor işler. Yapmazlar. Yok. Prag'la ilgili sevdiğimiz bir diğer sebep de burası Avrupa'nın göbeğinde ve seyahat etmek için inanılmaz müsait bir yer. Maske tak. Maske tak, maske tak. Ara vermek zorunda kaldık çünkü polisler vardı. Şimdi öncelikle şöyle, Prag'da aslında dışarıda maske takma zorunluluğu yoktu. Yeni geldi. Sayılar çünkü çok arttı. Yani şöyle söyleyeyim, buranın nüfusuna göre vaka sayısı çok yüksek. Günlük 15.000'lere ulaştı. Dolayısıyla gerçekten yüksek bir sayı. O yüzden de zaten bu sayıyı düşürmek için yeni kısıtlamalar getirmişlerdi. Geçen videoda da hatta bahsetmiştim. Onun üzerine yeni kısıtlamalar yine geldi. Sadece şöyle bir şey var. Aynı evden olan kişiler maske takmak zorunda değil beraber yürürken. Ama hani kalabalığın içine giriyorsanız o zaman maske takmanız gerekiyor. Ki biraz önce mesela biz o saat şovunu izlerken ikimiz de maskemizi taktık. Evet, şu anda yeni şehre doğru ilerliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz bina aslında Ulusal Müze. Evet. Ve geldik aslında yeni şehre. Sağlı sollu mağazalar var. Mağazaların olduğu bir sokak. Şimdi biz buradan ilerliyoruz. Nehre doğru ilerliyoruz. Evet. Ve orada nereye gidiyoruz? Franz Kafka'dan bahsetmiştik. Franz Kafka'nın kafasının yapıldığı, hareket eden bir heykel var. Evet. Oraya gideceğiz. Bence Prag kültürüyle, tarihiyle inanılmaz romantik bir şehir ama aynı zamanda da sanatıyla gerçekten ön planda olan bir şehir. Şu anda Prag Ulusal Tiyatrosu'nun önündeyiz.
eğer bir tiyatro, opera izlemek isterseniz eğer bu performansları burada bulabilirsiniz. Buraya gelip mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Hem dış mimarisinin yanı sıra iç mimarisi de gerçekten çok güzel. Yani dediğim gibi eğer gelenleriniz ve burada bir şey izlemek isteyenleriniz, bir gösteri, bir show izlemek isteyenleriniz varsa burası onun için mükemmel bir durak. Bugünün son durağına gidiyoruz. Orası da Dancing House. Aslında hani baktığınız zaman çok bir özelliği yok ama mimari açıdan farklı bir yer olduğu için dikkat çeken yerlerden biri ve mutlaka gidilen, görülen yerlerden biri. Dans eden ev. Dik olan bina, yani şu bina erkeği temsil ediyor. Yanındaki zarif olan diğer binada kadını temsil ediyor. İkisi beraber dans ediyorlar. Evet, artık bu videonun da maalesef sonuna geldik. Ben sizinle beraber gerçekten gezdiğimiz için ve bu anları paylaştığımız için çok mutluyum. Çok keyif alıyorum. Gerçekten keyif alarak yapıyorum bu işi. Umarım size bunu yansıtabiliyorumdur. Bizimle beraber bu Prag'daki küçük turistik gezimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Aynı zamanda ilk video ile ilgili paylaşımlarınız için de çok teşekkür ederim. Her biri benim için gerçekten çok değerli. Bir sonraki videoda görüşürüz demeden önce kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin desteklerinizle beraber büyüyebilir bu kanal ve daha farklı içerikler de üretebiliriz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Fikirleriniz varsa eğer lütfen paylaşın ki bir sonraki videoların konuları olabilir, neden olmasın. O yüzden mutlaka paylaşmanızı isterim. Dolayısıyla bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik Prag turumuzdan bu kadar.